Таштып чиріндегі Мадар чирі. Хакасиядағы иң пурунғы аалларның пірсі. Ол 1825 чылдох тӧстелтір. Сағам анда 1000 азыра кізі чуртап парча. Чарымы орыс чоны, чарымы хакастар паза шор кізілері. Ӧӧркі чӧптің чарадии хоостыра Мадар шор чоны кизекте чуртапчатхан тӧрт аалның санына кір парған. Аннаңар мында удаа пу кічіг чонның ӱлӱкӱннері иртчелер. Пӱӱн піс сірерні хатабох Таштып чиріндегі Мадар аалзар хығырчабыс. Мында пазох шор культуразының фестивалі иртті. Мадардағы культура туразынзар Асхыс аймағының аалҷылар кил партырлар. Палыхсуғдаң паза Писхамҷыдаң. Ол ааллар ідӧк шор кізілерінің кизекте чуртапчатхан чирлері полчалар. Таштыпта паза пір андағох аал, Аңҷул. Анаң ідӧк пу ӱлӱкӱнге ӧнетін делегация килтір. Пастап мындағ фестивальларны иртірзе, ааллардағы чон нинҷе кӧп чыылыс парҷаң. Ачырғасха, пу Мадарда ирткен чыылығда саңай чайаачы ӧмелер, артисттер, шор чонның пірігістерінің кізілері ле полғаннар. Ідӧк ӧнетін пу арға мӧрейге национальнай сурығларҷа министрнің тоғызын толдырчатхан Михаил Побызаков, Таштып аймаандағы, республиканың культура пӧліктеріндегі тоғынчатхан устағҷылар. Михаил Побызаков кічіг чоннар санына кір парған шор кізілеріне хабазар хайдағ тоғыс апарылчатханнаңар чоохтаан, паза мындағ фестивальлар ол чонның ӧзізіне хайдағ улуғ туза пирчеткенін таныхтаан. Аның соонаң шор чонның пірігістері постарының чайаачы устарын кӧзіт пастааннар. Пастағызын сценаа Аңҷул аалдағы «Тамыр» пірігістің араласчылары сыхханнар. Чииттер шор чонның той кибірін кӧзіткеннер. Хизіні чанын харындаштарға салхилнар. Ӧртен ырыпчалар, чуртахты одайы итчелер. Ол от одынхы хыс андағ чонға пӱрбілер сыйлихи. Ол пӱрбілерді кічігде шығара чыыпчатхан. Аны ол ба хыс одайы алнында хышты ыдырхилнар. Пір харындаш ипчі оол тулуны ырхы, чон ітік сікті сыйбабали. Чииттерге ол сікті ыт ызырарға пирхі. Ікінҷі харындаш ипчізі сол тулуны ырхы, ырмабы ол тулуны сыйбахы. Соны ол тулуны хада палғабысча. Хайди кӧрчезер, шорлар хакастарға иң чағын чон, че састы олар саңай пасха ӱрчеттірлер. Килгенім. Кізілер аразында хыс чох полза, хайдағ кізілер полғайды. Айлы чарыңа пір кундус, кундус таа кӱнге хаппаан. парча. Соонаң даа парған кіжізі паштап кіжі инға читпинчең. Улуғ суғда кічкенҷе чарналы хоштап мин чӧрем. Ол чабалғы парғанҷа, харалы чағыс чадарым. Мустағ — Мадырдағы шор пірігізі. Аның устағҷызы Надежда Карамышева илееде чыллар пу аалда чонының культуразын кӧдір парча. Чилік сая чыылызар, чилік сая сарналар, ӱрен-кирек ойналар, чайзан хыстар сегірелер. Чулат суғ аяс полды, кӱн сузыба ойнапча, кӱн алғанда кізі чӱрегі чалых от чіли пой турча. Кӱн алғанда кізі чӱрегі чалых от чіли пой турча. Ӱргӱнгені тем узах пол, кізі сағызы чарых пол, часхы кӱннер чылығ пол, пістің чадыр ырысты пол. Ах пырас суғ ах турча, часхы кӱннер ир турча. Оғын тимі кізінің пір кӱн чіні ир парча. Оғын тимі кізінің пір кӱн чіні ир парча. Палыхсуғдағы телбе кӧмезінің узы полған на сай ӧзіп одырча. Мадыр аалда пір ле шор піргізі нимес, мында ідӧк талай суғ тіп ӧме пар. Анаң устапча Светлана Чебодаева. Чыс тайғада чуртаан чонның пурунғы чуртас оңдайларын хайраллиры мындағ піргістернің ӧӧн пӧгіні полча. Палыхтап, аңнап чуртаан шорларның чон сарыннарын толдыр пиргеннер «Ах талайның» араласчылары. Амды сірер Писхамҷыдағы «Ілем» тіп шор чонның піргізінің араласчыларын кӧрчезер. Полған на чонның позының кибірліг кип-азаа пар. Шор кіжілернің пурунғы наа оңдайнаң тігілген кип-азахтарын кӧзітчелер «Палых суғдағы чылтыстар» ӧме. Ойынны узаратхан Асхыс аймағындағы «Шоре» піргістің олғаннары, устағҷызы Наталья Федотова. Шор ӧмелері соонаң кӧрігҷілерге постарының устарын кӧзіт пиргеннер «Хайҷы» студияның ырҷылары. Мадырдағы культура туразында шор чонның пірігістері постарының кӧзідіглерін тимнеп салтырлар. Анда пурунғы чуртаста тузаланҷаң ниме-ноолар, сомнар, тайға чонының чиистері. Борис Григорьевич, чылдаң чылға піс мындағ ӱлӱкӱннерде тоғасчабыстыр. Нинҷе чыл устап паризер сірер пу шор чонның пірігізінің, амды хайди чуртап парчазар? Мин пу, вообще, пу 10 чыл, 8 чылда тӧстелген пістің общинабыс. Пайрамнар чылдаң чылға пар полча, я. Хайди сірер чоохтазар. Тоғазығлар пістің харағыбыстаң кӧрген, хомай парбаанча. Че кӧп, че пӧгілбеен сурығлар ам даа кӧп пістің. Харасчабыс піди, ниме полбаан, правительство, пістің советтер полчатханда, анда узарар ол сурығларны. Хай пірее сурығны килістір салғабыс. Хайдағ? О, льготалардаң шор чонға аңнап, одың кирегінең пар, ағас кирегінең льготалар пар. Ам тайға сурии пӧгілбек парча. Чир сурии. Сағынчам, ол тоже толдырыл парар. Но мының арғызын кӧрербіс, хайдағ ещё сурығлар кӧдіре киліс парар. Пістің ам кирек полча, кирек тілче учительлер, преподаватели по музыкадаң. Ол сурығда никак не полбаанчабыс, оңдай кирек полбаанчабыс. Школаларға хоть нимелердең, училищелердең пиргеннер піске национальный музыкабаң ойнирға, ӱгредерге. Че сағынчабыс, ну, тем пай ирт парды, килістірбе халарбыс ол сурығны. Тың на улуғ сурығ нимес ол. Но піске дее ол кирек. Мындағ концерттерге, пілінектенерге, смотрларға чӧрерге. Я, шор чонның чайаачы ӧмелерінің узын хайди даа кӧдірерге кирек. Уламох олар полған на сай ырах чорыхтарға пар килчелер. Пу чолда олар Магаданда, Хызылчарда, Ырах Востоктың паза Сибирьнің кічіг саннығ чоннарның фестивальларында пол килгеннер. Анда тізең хайди даа позының чонының узын кӧзідерге кирек. Пасха чоннарның тӧбін кӧрінмес ӱчӱн пу пірігістерге теелбек салҷаң, сарнирға ӱгретчең устар тың киректер. Культуразын кӧдірер, ағырсымның сурығларын пӧгер ӱчӱн хайдағ тоғыс апарылды ирткен чылға, тоозыл париткен чылға? Пістің республикада 1200-ке чағын шорецтер чуртапчалар. Оларның аразында алты община и пір пірігіс, ассоциация. Вот оларның хоостыра пістің республика правительствода совет хайраллаҷаң кічіг чоннарның. Вот ол совет хоостыра піс пӱӱл мындағ сурығлар пӧгебіс, ниме, олғаннарға саналар алғабыс, 87, ниме, ботинкаларнаң хада саналар ал, ну, аңҷылар же, ниме, паза оңдай пиргебіс Магаданзар пар килерге, Москвазар чӧрерге, аймах пасха кічіг чоннар аразында пірігістерінің чыылығларынзар, ну, ысчабыс. Вот, чииттер ам чӧріпчелер Санкт-Петербургсар, шорлар чииттері идӧк. Вот, пу кӱннерде Петербургта ӱрбесте Госдуманың айланғаннар пістің шор, ниме, устағҷылары. Вот, паза чоохтирға кирек, закон хоостыра, законодательство хоостыра, пӱӱл закон алған Верховный Советтің. Пу Анчул, Матур, Балыкса, Бескамжа, пу чирлер территория традиционного природопользования тіп адалчалар. И вот ол статусты піс кӧдірчебіс. Пеер ағас узурары, алтын табары, тимір чоллар идері, прай мындағы чуртағҷыларның кирек ниме чӧптес поларға, пурун тоғыстар пастир алдында. И экспертиза хоостыра компенсациялар кӧріл парар. И ол компенсацияларны піс сағынчабыс идӧк мындағы бюджеттерге кірзін, порядок андағ, бюджетте уже депутаттар чоохтирлар, хайдар иң пурун ол хорадығларда апарарға. Вот ол 2019 чылдаң сығара мындағ нормативный база тимнел парды. И паза чылдаң сығара ол тоғынып пастир. Кічіг чоннар Россияда кӧп, полызығ аймах пасха парча. Ол программа хоостыра федеральный ахчалардаң и Тыланчыхта пӱдірілче центр, паза чыл сағынчам, саны хайди даа тоозарға кирек, уже чуртасха кирек. Аннаңар мындағ аймах пасха кічіҷек, кӧп арах полызығлар парлап одырча. Анда мындағ полызығ полза, оларның кӧңні тӱспес? Мин, кӧрче, кӧңнілері чылза, кӧңнілері ачых-чағаа арах полчалар. Кӧгенектер тікчелер, сіліг арах уже кӧрчелер, выставкалары чахсы. Аннаңар чылза, сағынчам, азахха турчалар пик. Матырда постарының чидіглерін, ӧсчеткен устарын кӧзіткен пірігістерні таныхтап, аймах дипломнар, аарластығ пічіктер читірілгеннер. Фестиваль араласчыларының кӧңні толғанға тӧӧй полған. Ам кӧргенде сырыхынып концерт кӧрдер. Ну, мағат хыныстым. Полған на сай мындағ пайрамға килчезер? Ну, хайда кӧргенде парчам. Кӧргенде парчам. Вот мин тоже кӧріп алдым, Наталья Николаевна кӧріп алған. Пеер дее килерге, вот, пришлось килерге пеер дее. Тадарлар тее кӧрерге. Анда встречи, ӧзере кӧр танысчабыс. Уғаа чахсы, ниме, кӧңніме кірді. Мының алнында тоже чӧрҷеңзім пу ӱлгӱннерге же. Піди ниме иткенде, кӧргенде, амғы палалар хайди танцевать полчалар, уғаа чахсы. Мағат кӧместең кӧдірчелер, кӧдірчелер, и сағызым хочу читірерге ниме. Чтоб мының андар аламах мағат чахсы, чтоб палалар, ниме, ӧткін полғаннар, пос чонның кибірін ал чӧрзіннер, анаң андар кӧдірзіннер. Чахсы мағат иртір пу. Кӧдірілче. Кӧдірілче, да. Кӧрінче, я? Кӧрінче, сразу кӧрінче. Кип-азахтар. Кип-азахтары, хайди традицияларында, и стол аймахтарының, ниме, и танецтерінің. Чахсы мағат кӧрінче. Чахсы мағат танцевать полчалар, и ӧткін арахтар. Чем аның андар мин тоже раньше тоже чӧрҷеңзім мындағ фестивальдарға. Ам давно ӱр чӧрбедім. Ам сразу можно чоохтирға, что Шор чоны пар, шор чоны пар, ӧзер, что мының андар чахсы кӧдірінерлер и кӧдірчелер. Шор пірігістерінің тоғазии Матырдағы школада узарадылған. Наа аллығ школада уғаа истіг, сіліг. Мында амды аалҷылар удаа поладыр. Уламох хынып, постарының сіліг чирлерінде матырдағылар ырахтаң килген аалҷыларны удурлапчалар. Пӱӱл пу фестивальға ӧнетін Междуреченск городта шор чонның теелбектерін турғысчатхан хореограф кил парды. Олғаннар, теелбекке чииттерні ӱгретчеткен устар, хынып, аның мастер-клазында араласханнар. Пу фестиваль чыл сай иртірілче, пістің правительствоның программа пар, асхынах саннығ чонны хайди кӧдірерге, полызығ пирерге, ол оңдайнаң пу фестиваль иртірілче. Фестивальтің программазында мастер-класстар иртірчебіс. А мастер-класстар иртірҷең устығ хығырғабыс Междуреченсктең. Телбек, пӱӱн телбектің мастер-классы парча. Ам пістің мында хайди пос оңдайынҷа, хайди пілчелер, ханҷа пілчелер, анҷа турғыс парчалар. Ам оларды чахсызын, хырин, хайдағ читпестерін пу килген хореограф прай чоохтир оларға. Мин ағылғам палаларымны пеер танецке тӱскем, ам прайзы мында кір пардыбыс мастер-классха, телбек саларға. Телбек саларға. Ӱгренчебіс хайди мағат, под музыку телбек саларға. Палаларым прай мында. Мин позым ходох мындабын. А сірер пос оңдайлы турғысчаңзар, я? Ну, мин позымның оңдайымнаң турғысчамын, чӧрчем мастер-класстарға, ӱгренчем, ам даа чӧрчем хығырызылар. И вот турғысчам, потому что мағаа, ниме, хынчам танец, телбектерні, танецтер. Андағ пу хореограф кӧп тузын пирерін ізенчезер? Ізенчем, конечно, потому что шорский танецтер хайдағ піс ӱгренчең дее чох полған, ам шорский танецтер, а ол аар, наа ниме, аннаңар вот чӧрчебіс. Мында тізең бисердең хоостирға ӱгретчелер, ідӧк ырахтаң килген устар. Кемеров облазында асхынах саннығ шор чонына хаҷанох хайығ улуғ полған. Аннаңар олар хакас шорларның хыринда культура, кибірлер тилідерінде чидіглер оларның пар. Амды ол пілістерінең полғаны сай пісте чуртапчатхан тадар кізілерінең ӱлесчелер. Мындағ полған на фестиваль, олаңай концерт, чыылығ кічіг саннығ чоннарға уғаа туза полча. Иң пастап олар прай саринаң постарынзар хайығ парын, пірдеезіне тӧӧй нимес шор чонның культуразын хайраллап халарға полысчатханнарын сизінчелер. Анзын кӧріп, шор кізілері постары тіллерінеңер, кибірлерінеңер сағыссырирлар. Ӧсчеткен тӧллеріне пу чозахтарын хайди даа артыс саларға кӱстенерлер.